Таштубалдағы илбек адалық шады шатқылған, шажыларға шарылған құмырты тастың ашығында шон көп шелыс барған. Мұнда ұлығылар, үгірінжелер. Таштып айна ұдырлап ша, илбек шеңістің шетоншылына шарылған поэзия эстафетізін. Бұшөрі мағымында шебіргі 4 марта басталған. Ағбын білтірі, Алтай, пи аймақтарында, Сайнагорсты ол ерт барған. Асыстың соңын кез шетте таштыпқа. Үгірінжілер, ұлығыларда, шадұрының ар, шажылардың ар, тылды істінгенердің ар, орыс базақы қас поеттерінің кебелестерін қықшалар, сарыныр толтышалар. Кемнен бұш өрімге, азыны доқ барған. Школарда прай конкурс кабилет болс. Анда иртергендер школада пастағызын кем хырақчы стихтер. Анам библиотекада ол баларды шы болғыз. Анда тоже болған конкурс художественного слова немеркнуші эхо вайны адалған. Анда екі чартыға шарғыз кіші кластаға балар и олу кластаға балардың оған Күйіпалы араласын біздің 38 кізі оған араласын. Пюнманды ең артықтарына кебелестер қығырағы өліс түсті. Шет қығырағы жылар оға кертістік, сөрек сынып алы шетікшелер кебелестеріне. Оны оларда олардың қалбанар. Таштыпайманың пазының орынжызы Елена Цыганкова. Таштыпаймандағы депутатар шөбінің кінезі Вера Сазынакова. Ветеранар шөбінің кінезі Наталья Концычакова. Шетірге көздің болғынар. Ұлпаламай. Шалғыс олғымай, хайдалы чытпардың не, хайдалы түсқалдың не. Началдың зұғары прай мероприятелерді біз олғынырға посвящат болшы, біз олғыныр маңғады. Олырды үгірт бізі, болспар қайды Украинды олғыныр үшпарғынар прай бірденемі совсем басқы мировоззренелі. Бізге нәді біздің мировоззренелі немедергі қайды, чтобы олғынар үскінір. Сахспын, штулар, наследниктер победыны. Анаңарды вот мероприятелер деде апырчапыз біз. Культура министерствасы Базай Николай Дамырзаковтың ады национальный библиотека шет төліні Шерсобысқа қынарға, Ана Арычелерға, Тарқыныпысты ұндубасқа, ұлғылар ұсты ұлғылып білерге сахысына ертікше бұ жөріне. Таштыптың эстафеті Абаза Городқа берілді. Мен пішем, мен бұғдар қапшам, чөрім, 30 мартта Аженекидзе Айманда тозылар.